hommikust . Nädala eelne või mis nädala eelne see kuradi nädala lõpu nädalavahetuse Kolbeki platsi video tuleb siit ja vaatame , mis meil siin ülevaatus on , et see noh , homme on naistepäev , kujutage ette , mis kuupäev teist täna on . 7. märts vist . ülbe Porsche sõitis mööda seal aia tagant ja Tesla . Tesla tähendab no. . miks ma Porsche ütlesin ? hea , et aitäh , et parandab , Eesti mees on mul kõrval ja siis . ja siis me nüüd kvalifitseerime siin , mis meil siis siin platsi peal täna on , kõigepealt siis . niisugused teemad on siin . kas me kommenteerime ka midagi ? Ahtungi auto all on mingi kanister , väidetavalt . roolivõimend ja õli tilgub . Olavil on seal pliit . Läheme ligemale , näitame . Olavil on siin pliit . Jarek on , no ma ütlen , et autojuhid on kõik hotellis , ainult Eesti mees ja mina oleme siin platsi peal . Jarekul on , ei jõudnud seda rattavõtit , padrunit ära viia . et vahetas vist ratast . noh , Ventvelli auto või mis firma nimi ta oli ? no patsile kuuluv üürikinnisvara . kohustuslik on alati seda komplekti . jätkuvalt alles . jah , ikka seisab , roostetab , klassikaline , kõige ülbem bemm . muidugi võiks olla mitte pikk kapp , aga lühikapp , lühikapp . siin on meil privaatala , kuhu ei tohi parkida . ja siis on , edasi on Luna auto . mis sa ennem Luna auto kohta ütlesid ? Põll on kadunud , põll läks , jäi lumevalli . vabandab välja , Tõbi aitas ta ära tuua . siin on Raineri . Raineri pill , noh . Mareku see . ta kasutab . SMC trukk , Sado Masso City ja, punane . ta kasutab seda varianti nagu vaata Venemaa parklates me näeme , kui inimene maja juures oma laada tead jätab . Ja. ja siis sõidab teise koha peale , siis jätab Mercedes ja Marekil on oma Scania jaoks edasi jäetud . ja . Lähme , teeme ringi ümber selle ülbe auto ka . see on siis Juuru Maffia . et me peame seda ligemalt filmima , seda ei olegi , see ei ole veel pildile jäänud üldse ju . et siis noh , praegu on porine aeg , anname andeks . muidugi kohustuslik on alati filmida , nüüd on leiutatud Scaniale niisugused vihmaveesirmid , mis pidi väga kallis tükk olema , aga siis ei pidanud pilt sisse sadama . kas sa , Tarmo , oled sellega kursis , selle süsteemiga ? aga ei pidanud olema eriti kiidetud see teema . point on selles , et minul on need hoopis teise koha peal . teise koha peal või ? kas sa panid ise või panid Scania pani valesti või ? ei , no lihtsalt on teine asi . noh , ja siis on LED baar . raud on , kas illul on ka kumer see või ? ma ei tea , ei ole näinud , ei tea , jään vastuse võlgu . jah , et selline tuuning on siis Juuru mafioosnikutel . vot , pasunad on , kuule , kas need on äkki second hand hoopis seal või ? ei tea . üks on nagu , või on porine , et . võib-olla on porine . jah , siitpoolt küljest roomame siis läbi . et selline sirm pidi olema ülbem , ma ei tea , sul siis ka ei saja vihma või ? ei , mul ka ei saja . Illul pidi väga hea olema , aga Ints ütles , et ta noh , niimoodi ütleb , et noh , natuke vihma .
ei saja. Aga temal on siis see süsteem, nüüd uuem süsteem on. Uuem. Et saab ära varastada kiiresti need spoilad. Spoilad? Kiir varastamise spoilad? Jah, kuidagi laks käivad lahti. Spoilad siis saab varastada. Lühike raam jälle. Lühike raam ja väga suured rattad on. Jah, väga suured. Nii, nüüd kuule, sinu autot ei ole ka revideeritud ju detailselt. Lähme nüüd järgmise mehe tagasihoidliku mehe juurde, kes on siis Eesti mees. No see on Raineri Pill. Ja noh, Tarmo autot ei ole ka, ehk Eesti mehe autot ei ole ju üldse pildil ei jäänudki. Ühe korra käisin või? Vilmi tegin või? Ma ei leidnud. Jah, ja siis tahtsin eksponeerida postid. Siin on, näe, Tarmol on kõik ülbelt komplekteeritud, need on rauavedamise plekid. Ja vaata vanemad on, näed siis näed siline spoila. Poldiga, varga vastane siis. No. Ja. Lihtsalt kauem läheb aega varastamisega. Varastada on kauem, aga ega spoila ju nii defitsiit ei ole, neid ju poes müüakse ka ju. Aga huvitav, et lihtsalt jalutavad ära mingil ajal. Aga siin ma ei saa aru, kus see sirmi vihmavee jooksmise. Niimoodi hoopis. Ja see on siis Scania pani niimoodi. Ja. Sellel samase tüki. Ja, üleval vaata seal. Ja, ma näen. Ta päris sama ei ole, aga lihtsalt on sellise koha peale pandi. Aga kumb on nüüd õigem? Ja kus ma jään vastuse võlgu. Aga kadus ära see variant, et enam ukse peale visi ei kukku. Aha. Siia ka ei tule enam visi. No ja kohustuslik, et jalanõud peavad olema pool professionaalsed. Aga miks sa arvad, et pool? Nii, kontrollime firma. Sa oled jälle boa. See on nüüd jälle midagi uut. Vanasti sai pildile ja Flexitex. See on siis... Enam doktor Alba ja enne ei ole. Doktor Alba on nagu mäletad. Ei, ma tean. Ei pea enam sõlmima. Ja. Ei, väga ülbed jalanud. Kindlasti maksid tonn sekki ka. Ei, need on Eestist. Eestist. No siis 100 euri. Jah, oligi. Jah, 100 euri, jah. Eesti mehel siis on ka. Kuidas seda nimetad? See on nüüd Tata Trans, mis ei valgusta. Ei, see ei valgusta, jah. Mida see valgustab? Kohe on demo. Väga uhke ja siin ka. Nagu peab. Jaa. Strobo. Taga peaks ka olema, aga taga ei ole. Kabiini taga on. Aga kabiini taga. Praegu ka põlevad, blingivad. See on peaaegu ülbe. Seal üleval. Ja juhtmed on olemas, et saaks aakeli ka panna, aga ma ei ole üldse. No ei. Kõik ei saagi korraga. No muidugi särts käib siia esimehel. Haljava. Scania originaal või? No jälle kõige kallim. Kas paned demo? Ei lähe põlema. Läks. No kõik idud on pea veel põlevad. No need vast ei kustu. Ei kustu. Garantii on 5 aastat 10. Väidetavalt on mingi soojendusega need. Soojendusega? Ma ei tea, tead enne. Aga kas on või ei ole, ma ei tea. Jah. Nii kaua nad kunagi ei ole. Ja. Ei, tubli. Võt.
Ja siis on meil platsi peal, mis meil veel huvitavat on põnevat ära mainida. Tänaseks vist kõik. Auto on sitane. Oi, aga miks see ei teinud vastu maad jälle? Ma lasin padjad tühjaks. Miks? Sest ma siis ei juba veere voodist välja. Okei. Näe, nihuka on Riho autosalong. See tuppi ma ei näita praegu. Kindlad sitased siia on parandal ja... Varsti Riho saab uue selle... Ei saa. Veistlustiiga. Ei saa. Vot. Nii me siin platsi peal siis tiksume. Oleme peaaegu kainid ja... Need lähevad koju seal, jah. Täna toimub siin metsik vahetus ka, tulevad Asparis ja Polaris ja igal pool tulevad tööle ja... Ja siis on siin üks error on, et THL-i mees on... No see on meie koostööpartner, jah. THL on, jah. THL. Me ei hakka nimetama, kuidas see lühend, mida THL tähendab. On ju? Sa ei tea? Ei tea. Debiilsed haiged lahendused. Kus olles isegi ma ei ütleks tegelikult? No see on nii ja naa. Aga võt, selline nädalavahetuse kamma hea on siin siis. Heido! Ei, miks ma ütlen head aega? Subscribe, like, kommentit ei pea panema. Tšau!